Merhaba, bu videoda size Xiaomi Robot Süpürge X20 Max'i nasıl bulabileceğinizi göstereceğim. Bulamazsanız yerini belirlemek için onu seslendirebilirsiniz. Bunun için sağ üstteki 3 noktaya basın, daha fazla fonksiyona girip robot süpürgeyi seçin. Ve sizin de şu an net bir şekilde duyduğunuz gibi tam olarak burada olduğunu açıkça söylüyordu. Eğer sesi iyi duyamıyorsanız dil seç seçeneğine gidip sesi sonuna kadar açtıktan sonra dil seç bölümünden dinle seçeneğini seçebilirsiniz. Ya da git arkada daha fazla özellik keşfedin. Umarım faydalı olmuştur. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.